Ki Te Tai Tokerau, he noho whenua e whakahaerehia ana e ngā uri o Ngāi Tūteauru. Ki tētahi poraka pāmu he 1,000 e 500 heketea te nui ki Otaua. He kāinga a Otaua ki te rohe o Ngāpuhi, kei te take o te maunga rangatira o Pūhanga Tohorā, i te taha raki māuru o Kaikohe. I tīmata te noho whenua nei i te mōnehutanga o te whakaaetanga rīhi ki ētahi uri nō te takiwā i mahi pāmu ki te whenua mō te 70 tau neke atu. E mea nei ko te pūrongo a Harata Brown. Ko Ngai Tu Te Uru Anganguru nei au! Au! He karanga kia hoki mai anō te paraka whenua nei ko Ninihi ko te kōhatu taka ki ōna uri whakaheke. Noho whenua nei mātou, ā, i runga i ngā mahi o te Karauna ki a tātou, anei rā ki runga ki ngā mahi i mahia e rātou ki runga ki tēnei whenua o tātou mātua, ā, tae atu ki te whānau i noho mai ki konei i mua. Everyone in the valley knows that this is the Waaka farm here. I riro ki te Karauna tēnei whenua i te wā o ngā pakanga o te ao, ā, nō muri mai ka rīhitia ki tētahi whānau nō Ngāi Tūteauru. Thousand acre farm, 600 in wetlands. The lease has come up for renewal and the government has increased the price of the lease and so the whānau who were staying here, it went out of their price range. Ana, all throughout these puke, we've had kuia come in here tell us, you know, you don't go over there. E 70 tau te whānau Waaka e whakahaere ana i te pāmu, engari kīhai rātou i whakaae ki te tono kia kōrero. Nā, ka timata ngā kai kanataraka te tangotango mai i ngā wahanga o ngā whare kei runga i tēnei paraka whenua, nā whai anō tīmata ai tēnei noho whenua. And so now they've left the whenua and we heard that the government planned to demolish the whare that were on the whenua here and so of course you know nothing has really happened with proper consultation with hapu. Whenua e kawea nei i ēnei taonga, ā, ko ngā wairua o tāua mātua, ā, o tāua tupuna. E ai ki a Land Information New Zealand, kua pēkengia ā-kerēme tiriti te whenua ki Ninihi, ā, kāhore anō kia tuku ki tētahi iwi, hapū raini. Ko Linz ngā kaiwhakahaere e ngana nei te wānanga i te take engari e kore rātou e kōrero mō te taha ki te whānau Waaka nā ngā ture tūmatawhāiti. Ko te karanga ki te Karauna kia whakahoki mai te katoatia o tēnei whenua ki raro i te mana whakahaere o te hapu o Ngāi Tūteauru. Oti atu ki tērā. Kua puta te reo pōhiri i ngā mana o te whenua nei ki te whare tapu o Ngāpuhi whānui, kia tōpū mai ki konei ā te rā tapu. Hārata Brown, Te Karere.